I en plezir pour rezwenn zot pour nouvel spor. Mon konmans avek basketball. Lekip sanpyon La Réunion, Saint-Pierre, in domin bann match amikal kont bann lekip lokal. Dan trwa match kont bann lekip premye divizyon isi, Saint-Pierre in ranport de e perdi enn. Dernyen match sa lekip Rényonnen ti yer kont zenn lekip Drifters, e la ti viktwar 74 lo 62 ki fer zot sel defet ti kont Bel Ombre Marlins. Sete lo 3 pwen Arnaud Arissol ki Drifters i byen demar zot rankont amikal kont Saint-Pierre sorti La Réunion. Pour bann viziter, apre fer tonbe Premium Cobras e perdi kont Bel Ombre Marlins, deza zot dernyen rankont kont Drifters ti pour senpleman vwar si sa lekip sorti La Réunion i en pti pe pli siperyer ki bann lekip lokal la kot bann match amikal i konsernen. Lo en match-up defense, savedir fer krwar zot dan zone, apre pli tar man to man, i reste en pti pe anbarasan pour sa lekip Drifters ki labitid rapid e byen lo bann 3 pwen. Vedir kapab dir met en pti pe keksoz anba kontrol la sa lekip sorti La Réunion, 15 lo 11. Lantouraz Drifters en pti pe konsernen la, lantrener Jean Agatine i zis fer sir ki son lekip i sorti en pti pe la, sirtou koz plis lo defans e fer sir ki latak osi i reste byen pour sa lekip Drifters atraver Arissol, apre Agatine la keksoz ti pe kapab tenir en pti pe dan swe pour bann viziter, bann Rényonnen Asine e Sofran, zot ti pe fer en pti pe fraka dan defans sa lekip Drifters, mentenir zot zwe la Saint-Pierre dan sa premye kar pa ti drol pour vwar zot devan 22 lo 19. Moman ki Drifters i anmenn plis zot led dan defans, travay en pti pe pli byen konman en lekip, toudswit zot annan en pti pe kontrol la dan sa dezyenm kar, menm si pa zot ki ti annan lavantaz lo pwen, 24 partou. Sa lekip ki baze Anse Boileau i zis pas devan ler zot ouver skor vin 26-24, me Saint-Pierre byen an kontrol dan zot zwe, sirtou atraver bann latak kot la zot ti pe fer sir ki zot ti pe rod sa bon moman pour zot kapab fer kontre basket, vedir plis sirkilasyon boul ki ti pe tonm byen dan zot kalite zwe, la zot repran sa lekip Saint-Pierre lo en skor 31 lo 30. Dan dezyenm kar kot la sa lekip an nwar i zis met 12, Drifters i zis kapab fer en pti diferans, zot met 13, me alafen 20 minit zwe, se Saint-Pierre ki touzour an tet 34-32. Ti merit en fason apre selman 2 pwen lekar pour Drifters kapab remonte, me ler ki bann zwe endividyel i antre dan sa lekip Drifters avek zot kalite, i sirman kit zot en pti pe deryer la. Pour Saint-Pierre, sete kontinyen travay pli byen konman en lekip, se sa ki ti pe byen marse, ki toudswit donn zot en pti pe dominasyon la dan sa trwazyenm kar. Ankor enn pli dir eksitan, 37-32. Drifters i esey rod en lot solisyon, sa fwa si atraver zot konseye Philippe Arissol, kapab dir refer, me devan zot sete en lekip ki zot labaz dan sa spor ti en pti pe pli byen ki pour bann zwer Drifters, alor zot ti pe byen mentenir zot kalite ki kapab mannye boul dan nenport ki sitiyasyon ki zot ladan e fer en diferans, 46-39. Me ler ki Drifters i zis repran en pti pe dan zot kalite, vedir pli agresiv dan zot zwe, tou departman zot en pti pe annan kontrol, zot esey repran la ler zot fer skor ariv 52-43. Saint-Pierre zot tan mor, sete toudswit rod en lot fason pour anpes Drifters vin fer plis dega e mentenir zot zwe. La en pti pe dan sa rankont ki sa lekip Saint-Pierre i repran, tou i tonm byen pour zot, 57-46. La dan sa trwazyenm kar, Drifters i met 14, Saint-Pierre li i met 23. 11 pwen lekar pour Drifters, tou ti kapab ganny koste e repran dan sa rankont, me en Drifters ki par ler zot zwe i monte, apre desann en pti pe, sa ki ti rann zot zwe en pti pe petet pa byen dan sa kalite, me toudmenm ti en rankont amikal. Pour Saint-Pierre, sete toudswit mentenir en balans dan zot zwe, ki swa dan latak oubyen dan defans. Ler ki skor i ariv 63-54, Drifters i esey rod en lot solisyon. Vin pli vit ankor, se sa en pti pe zouti ki Drifters i annan dan zot kalite zwe e toudswit zot redwir skor 58-64. E lo 3 pwen Arissol, li i fer skor ariv 61-64. Moman pour kapab dir sa lekip ki baze Anse Boileau repran, me pa ti leka, Saint-Pierre kalm, konnen e kapab dir ki pou fer ler zot dan bann sitiasyon parey, sirtou la kot Soufou zot pli gran zwer, kapab dir son kalite i fer en pti pe diferans pour son lekip. Kot la Saint-Pierre i sorti byen dan sa rankont, dan katriyenm kar, skor i fini 17-15, Byen pour sa lekip sorti La Réunion, zot fer en diferans, zot pran 74-62, vedir Saint Pierre dan trwa rankont i konn de viktwar. Match pa ti move. I annan dezavantaz, lavantaz, selman nou menm nou war en lavantaz pour nou. Vin konman en training, konman en friendly game. Nou apresye, nou dir Team La Réunion mersi. Nou espere tou lezot, espere deroul normal pour nou. Nou kontinyen travay, nou travay la ki nou fer. Le match était intensif. On a su gérer le fin de match. Une équipe qui est très agressive, équipe avec pas de grand physique, de grande taille, mais qui court beaucoup, qui est très agressive. Donc dans l'ensemble, quand même satisfait du résultat dans l'ensemble. Et puis finir surtout sur une bonne note ces trois matchs amicaux contre les équipes de Seychelles, c'est toujours positif. E zisteman, parey ou'n tande, sa lekip Reyonyen in osi dekrir sa lesanz en semenn konman enn pozitiv dan zot preparasyon pour nouvo sezon basketball zot pei ki pou konmanse byento. Kaptenn Stephen Naria in osi apresye nivo basketball Sesel. De toute façon, on connaît que les Seychelles ont toujours été des équipes très agressives, très compétitives, des équipes qui ne lâchent jamais rien sur le terrain. Le niveau est très très bon, avec des pros comme les Silla qui sont reconnus dans la filière pro. Donc la formation seychelloise est très très bonne. Et c'est vraiment un honneur pour nous, l'équipe de Saint-Pierre de La Réunion, d'avoir fait ces matchs contre ces joueurs qui sont de très bonne qualité. E basketball pou napa demen, me par kont pou annan bann lezot spor, parey golf, osi byen ki sailing. Me basketball pou retourn lo progranm Dimans, annou konn plis dan fixtures. Sa tournwa ki pe deroul lo forma mini league i kontinyen Dimans avek trwa match Palais des Sports. Dabor, 2 er, match zonm premye divizyon, Bel Ombre Marlins kont Praslin Warriors. Sa pou swiv 3 er 45 avek en rankont bann lekip zonm dezyenm divizyon, PLS Saints kont Baba Academic. E lot match zonm premye divizyon pou konmans apartir 5 er 30, sa i MBU Rockers kont Premium Cobras. Handball, bann match lig i kontinyen demen touzour Palais des Sports. Dabor midi, i rankont fanm, MF Storm kont Anse Royale Sisters. Sa pou swiv 1 er edmi avek match Au Cap Sisters, APC Sisters. 3 er, i premye match zonm, AC Brothers kont Juniors, e 4 er edmi, lot match zonm, Super 8 kont Duranta Brothers. Golf sa wikenn, i tournwa Seychelles Open ki pou zwe lo de zour. Demen, apartir 9 er bomaten, konpetisyon i konmans Lemuria Praslin e apre terminen Dimans kot Seychelles Golf Club Anse aux Pins. Dernyen zour, Dimans, konpetisyon pou konmans apartir 8 er bomaten. Apre, dan sailing, bann lakours Optimist, Laser Open, Laser Radial e Laser 4.7 i kontinyen demen dan lanmer an deor Roche Caiman. Bann lakours pou konmans apartir 10 er bomaten. E lo kote atletik, i annan klib Inner Island ki pe organiz en miting enportan pour tou bann atlet sa klib e zot paran. Sa miting pou fer demen 10 er bomaten e landrwa i kot Sant Baie Sainte Anne, Praslin. Touzour atletik, federasyon in konfirmen ki son sanpyona nasyonal li pou fer Vandredi le 13 e kontinyen Sanmdi le 14 Zilyet e landrwa i Stad Popiler. E se demen ki nou pou konn bann premye kar finalis avek bann match uityenm final ki konmanse. Premye match demen i Lafrans kont Larzantin, match ki pou konmans 6 er diswar. Sa pou swiv 10 er diswar avek rankont Uruguay, Portigal. Bann match uityenm final i kontinyen Dimans, dabor 6 er diswar, i rankont Lespanny, Larisi, e sa pou swiv 10 er diswar kot Lakrwasi pou zwenn lekip Denmark. Lendi, i ankor de match, 6 er diswar, Brezil, Meksiko, e 10 er diswar, Belzik kont Zapon. E de dernyen match uityenm final i Mardi, kot 6 er diswar, i rankont Laswed, Laswis, e apre 10 er diswar, Kolonbi kont Langleter. Zis pour fer ou rapel ki tou sa bann match uityenm final Lakoup Mondyal pou osi an direk lo SBC. Donk, lafyev foutbol Lakoup Mondyal i retourn ankor demen. E pour mwan, se la ki mon pou termin nouvel spor ozordi. Mon dir ou mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.